Sigire nkuru ishimwe nakuye amaso
nzicuza kugukurikira ntabwo nzicuza zafata ibintu ndishimana bigira impamvu yo kuyegera zaririmba izo kunesha ngeze ku musozo w'urugendo ntabwo nzicuza Yesterday I told the singers, I told them, the first thing we have is Jesus. And I told them, we have been given him by grace. And it is so important and so crucial that he died for everyone. ariko kuba yatugiriye ubuntu uyu munsi wa none tukaba turirimbisha ishimwe and by that grace we are singing nukuri ntago tujya dupfa kuririmba so kugira ngo turirimbe indirimbo nyinshi we are not just singing, we have a lot of songs, ariko turi kuvuga ngo but we are saying erega gakiza kawe Yesu, your salvation, Jesus, that has changed my life. wangize icyitegererezo hagati y'ibyo byose bimpiga. Ni benshi bahuye n'ibyo bibahiga baragwa, niyo mpamvu yaririmbye ngo bamwe barunamye baragwa, ariko twebwe turemye ntitwemeshejwe n'uko twari tubishoboye, twemeshejwe n'ako gakiza kaduhinduriye ubuzima. Niyo mpamvu yavuze ngo tuzaririmba izo kunesha tugeze ku musozo w'urugendo. That is why we say we shall sing the songs of victory. Amaze kubona ibyo byose aravuga ngo nzafata bya bindi, and I will take all those things, kwegera Imana ahubwo bimpindukirira impamvu yo kwiyegera. Ntago byicuza kumenya umwami n'umugisha. We do not regret to know that King. It is a blessing to have Jesus. Nzafata ibintu by'Imana bigira impamvu yo ndabizi turayizi turirimbe gutyo zaririmba izo kunesha na hariya biranditse zo urugendo ntago nzicuza kugukurikira yo zibifata ntabwo nzicuza kugukurikira impamvu zibifata. Dufite impamvu mwana we ndagira ngo turirimbane n'iyi ndirimbo gutya ngo aho hera nifuza kuzagerayo nkaririmbana n'abera indirimbo zo kunesha. Bakundwa ubu turi ku iherezo ryo muri ubu butayu turimo
Nimona ngeze
ishimwe nitubona umwami w'abami. Materaniro yahindutse igitaramo. Haleluya! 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 Dufite iwacu. We have our home. Dufite iwacu. We have our home. Dufite aho tugana. We have where we are going. Ntabwo turimo kwizengurukaho. Haleluya! Hallelujah! Haleluya! Praise God. Yes, ashimwe cyane. Praise God. Hallelujah, hallelujah. Imana y'umwami wacu ishimwe. The God of our Jesus. Imana yaduteguriye ijuru ishimwe. Hallelujah. Nubwo imisozi ari miremire ariko dufite iwacu. Even though mountains are higher, but we have our home. Tuzicara. And we shall sit. Ntabwo tuzabikora duhagaze n'abakererewe. Standing, but we shall be seated, and then we'll have rest. Let's praise God. Praise God because He prepared you a home. Yesu waravuze ngo ibyiza nuko wagenda. Kandi uragiye kugira ngo aho ugiye natwe tuzahabe. Aho turi kuvuga ntabwo ari amakuru. Ahubwo ni inkuru y'ukuri kw'ijambo ryawe. Wagiye kudutegurira heza kugira ngo aho uri natwe tuzahabe. Kandi nitumara kwambuka iyi misozi tuzicara turuhuke. Mutima wanjye komera, imitima yacu ihumurike. Imitima yacu ihumurike, imitima yacu ikomere. Dufite aho turimo kugana. Oh, icyubahiro ni icy'Imana. Icyubahiro ni icy'Imana. Hallelujah.
haleluya.